Сәлем достар. Сәлем. Хәлдәрегез нисек? Бедеке яқшы. Карале Азат, һин билдәле КВНчы икәнһең. Әлбиттә, мин дә шулай итеп ишеткәйнем. Нисек? Бер янымдың кара урманына килеп инеүем була. Әйе, шунан. Яки бер әйте кырыктан китеп бараммы? Мине таныйдар, хатта автограф һорайдар. Һәм тагы. Туқта. Азат, һин әле йондоз авыруы менән авырый башланың инде. Юк, авырмаймсың мин. Ого! Батырхан кара әле, анаңда бер матур гына хулукай миңа кул булганы шикелле. Мин хәзер. Азат, тапшыру. Достарым, әлегә шартудан карагыз. Был йондоз кире әйләнеп кайткансы. Агай, һин минең өчен өйгә эшләйеңме? Һинең өсөн өйгәште? Улай дөрес булмай бит. Дөрес булмаһа ла, эшләп кара әле. Азат, һин нинди командада уйнайһың әле? 1 минут. 1 минут. Нимәгә һиңа 1 минут? Әле команданың исемен ителә алмай тораһыңмы? Юк, команданың исеме 1 минут. Шартударыгыз шәп түгелдер, һәм сәхнәләрдә 1 минуттан да артык тотмайҙар. Шуға 1 минутмы? Эй, һин нимә? Бер нәмә лә. Безгә шылтырату бар. Һаумыһығыҙ, тыңлайым һеҙҙе. Һаумыһығыҙ. Бөгөн магазин янында янсыҡ табып алғайным. Эсендә 50 мең һум аҡсаһы һәм Вәли Ғәлиевич исеменә визит карталары бар ине. Афарин, шундай да яҡшы кешеләр бар икән донъяла. Шунан, нимә тип әйтергә теләйегеҙ? Вәли Ғәлиевичкә ҡайҙа шылтыратырға? Юк, шылтыратмаһын. Уның өсөн берәй матур гына йыр ҡуйһағыҙ ине. Ниндәй яҡшы кеше ул Вәли Ғәлиев. Йыр? Аҡсаһы? Алло, һин ҡайҙа ул? Мин көтөп торам. Урамындамы? Теге Мостай Кәримдә? Мәктәбендә? Юк, 2 билетым да бар. Театрындамы? Юк, аэропортта. Аэропортта? Азат, бына һин КВНчы бит инде. Әйе. Яле улай булғас, 1 минут эсендә бер шарту әйтәле. Так. Мәсәлән, Урал Каримов яңыраҡ ат сабышында барып, еңелеп ҡайтҡан. Сөнки ул унда ставкаһын ғәҙәтенсә иң ныҡ кешнәгән атҡа ҡуйған. Көлкөлөмө? Көлкөлө. Ә мин дә КВНда уйнай аламмы? Һин? Мә, Ниңә уҡлый алыҡ? танауыңды һөрт.
Нишләп был пульт эшләмәй? Мин электрик түгел әлбиттә. Әмма минеңчә пульт эшләмәй. Сөнки телевизор юк. Yantız gözleyem, көңілдегі сырымды айға höyleyem. Yüreğime tıngı yok, yüğüm yalğan ol. Aşık buldum tağı da көрші qılına. Kilali, kilali, ödike büstüngəli. Kilali, kilali, көңіл мұңына. Kilali, kilali, inde тұрмышым yeme. Yüreğim türünde, ister talpına. Сәлем. Сәлем. Әйткәндәй, кадерлем. Һин нинди елда туган ул? Аждаһа. Мин дә шулай дип уйлагайным. Белһәң инде ничек буянмаган сагын да курыкканды. Һин Азат. Үзең аждаһа. Безнең тапшыруга шылтыратусы бар. Әйдәгез, тыңлап үтәйек. Алло, һаумыгыз, байтустар. Һаумыгыз, без һезне тыңлайбыз. Мин Самат булам һәм мин КВН-сы. КВН-һез бер көнемдә лә күз алдына килтерә алмайм. Һәм әйтер һүдем, башкортлар нөктәрү команданың җитәкчесе Марсель агайга булыр. Марсель агай, зинһар, үтенәм, ал инде мине командаңа. Һеҙҙең шундай шәп команда, мин шунда уйнар инем. Рәхмәт шылтыратуығыҙ өсөн. Был Марсель агай үҙе булды түгелме һуң? Әйе, тауышы оҡшаған шул. Ҡыҙыҡ хәлдәр. Ә беҙҙә Байтус Ньюс ваҡыты етте. Ә мин илһамлайым һәм илһамландырам. Сәлам дуҫтар, эфирҙа Байтус Ньюс. Һуңғы хәбәрҙәр менән мин Илһам Рәхимғолов. Мине танынығыҙмы? Йырсы мин, хатта гитарымды ла алып килдем. Таныныҡ! Улайһа, башлайбыҙ. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры сезонды башҡорт туйы спектакле менән асып ебәрҙе. Ошо арала сәхнәлә тағы ла бер яңы спектакль көтөлә. Урыс туйы. Театрда урыс труппаһы ла бар бит. Айнур Аскаров ҡурҡыныстар жанрында фильм төшөрә һәм ул беҙҙең өйҙөң йәне тип аталасаҡ. Ғалимдар нисек бөтөп барған телде һаҡлап алыу ысулын тапҡандар. Улар ул телдә бөтөнләй һөйләшмәҫкә тәҡдим иткәннәр. Бөтөнләй һөйләшмәҫкә? Белый, белый. Юҡ, этемде саҡырмайым мин. Кеше юғалған. Башҡорт эстрадаһының шау-гөр килеп, йәй буйы гастролдәрҙә йөрөгән бер йырсы юғалған. Һин ҡайҙа ул, Линар? Дуҫтар, берәй мәғлүмәт белһәгеҙ, зинһар шылтыратығыҙ. Башҡорттар нөктәрү КВН командаһын уйынға ебәрер алдынан мәктәп директоры был йылы еңмәһәгеҙ, яңы ыштандар алып бирмәйем тип оҙатып ҡалған икән. Айгиз Баймөхәмәтовтың «Ташлама әсәй» китабы сыуаш телендә тәржемә ителде. Автор әйтмешләй, тиҙҙән уның китабын Айҙа йәшәүселәр ҙә уҡый аласаҡ. Әлегә ул Айҙа йәшәүселәр өсөн тәржемә өҫтөндә эшләй икән. Ашығыс хәбәр! Янлира менән Таһир Асадуллиндың «Ҡайҙа» йырын Ҡаҙағстан йырсыһы Ерке Исмаһан урлаған икән. Әлегә йырсылар араһында низах бара икән. Был хәл нимә менән тамамланыр икән? Беҙҙең сығарылыштарҙы ҡарап барығыҙ. Вәт яңылыҡ. Ғалимдар ваҡыт машинаһын уйлап сығарғандар.
Мәжит Гафури исемендәге Башкорт Дәүләт Академия драма театры актеры Урал Аминев экспериментта алдан ук катнашырга теләк белдергән булган. Үткән шәмбе Уралды вакыт машинаһына ултыртып ебәргәннәр. Тик галимдар машинаны ебәргәс кенә уны кире кайтару юлын уйлап сыгармауларын аңлап калган. Чучу Урал! Тик актер бушын майти. Бөрьян балын пропагандалап йөреп ята икән. Афарин Урал. Байтус Ньюска мин килдем, яңгылыктар укыным, дөрес булганын белмәйем, кызык булганын беләм. Ошуның менән Байтус Ньюс тамам. Хау булыгыз, бай булыгыз. Ә мин илһамлайым һәм илһамландырам. Азат, КВН-сылар гадәттә нисек итеп хушлаша? Нисек дип? Гадәттәгесә инде. Яле, тапшыруда матур, үҙенсәлекле итеп тамамла әле. Дуслар, гомерегезнең һәр минутын кадерле итеп үткәрегез. Һеҙҙең менән бүгән булды 1 минут КВН командаһынан Азат һәм Батырхан. Хушығыҙ! Бүгін байма қарайын тұрағында еш балағым. Шынан неме кете әйтірге, ұныттым әпет. 4 секундтан мин накосячу.